Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱o̱rä bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱o̱rä bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱o̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Wuni mi tëëkɛ cieŋ mi ci kuɛn. Kä cɛ ji̱ nöŋ gua̱a̱th tëë thi̱n. Kɛ rɛw. Mi nhiam. Mi cɛ ji̱ nöŋ gua̱a̱th tëë thi̱n dɔ̱ŋ kɛn da̱k kɛn cɔwdɛ mi ci kuɛn kɛ nhiam mi ci dap gaat. Kɛ wi̱cɛ gua̱a̱th mi ki̱n da̱k yɛ raan. Ci ram mi dɔ̱ŋ dee cɔl. No matter what, cäŋ America kapɛ ji̱n kɛ dɛr. Ci ran dee cɔl la cɔwdu. Dɔ̱ŋ di cɔl ram mi la ran ci muɔrɛ kiɛ ram mariɛn kɛ riɛm. Ji̱n di cɔl. But ci cɔw ci dee nöŋ wi̱cɛ gua̱a̱. Mi kin dak ji̱n cɔwdu mi nhiam. La riwdiɛn ti ŋuan. Tin ci kuɛn gua̱a̱ mi. Kä Africa. Kɛn kɛ dak kɛ cɔwkiɛn. Mi ci raan guic la ɣɔn ɛn ɛ ti yɛn kɛ run da̱ŋ rɛw run diɔ̱k kɛl cɛ yin nöŋ kuat tëë thi̱n thiecɛ lä ni kɛ question mark. Mi cikɛ da̱k kɛn ɛ cɔwdɛ koc a kuɛn i̱ wän. A ji̱ nyuth ɛ divorce paper la warɛgak cikɛ da̱k kɛ jɛ kɔ la ya kam kɛ warɛgak ɛ kumɛ mi ca da̱k yɛ raan. A yɛ ca cit a yɛ ca guic la yɛn ni di stupid ni. Africa yɛn ni ŋuan cikɛ gɔ̱r. Bɛ ji̱ gaŋ piny gua̱a̱m mi ji̱n ɛn thil nyam dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri ci go̱o̱r kɛ nyal gakɛ ci ruet kɛ nyal. Bia dak. Ko ji̱n. Ko ji̱n go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ. Di tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi jeki. Di rɔm mi cie muɔri muɔcɛ cie muɔri yio̱w muɔcɛ ji̱ yio̱w. Bi yio̱w bi ji̱ bi kɛn ji̱ control bi kɛn ji̱ gaŋ bi yio̱w ji̱ yiɛn. Ɛ wa go̱o̱r kɛ nyalä. Bi ciɛk mɛ bi nɛy dak kɔn jɛ. Wa go̱r kɛ ciɛk ɛ ba lo̱k ɛ nyamɛ. Ko̱nɔ nyamɛ a kua kip ni jɛ. Wa kɛn tiɛn ɛ kip. Ɛ bi ciɛ ma rɛ cuc ɛ nyɔk bä lo̱c cuc ɛ. Nɛ mɛ ŋa̱c jɛ jɛn lɛl. Kɔn diaal kɔn ni di tek Africa. Ci ɣöö ti kɛn stress kɔn nɛ ciek di̱t ɛmɔ bia tek kɛɛl. Ɔ ca rɔ̱dan la thuɔ̱k. Ca rɔ̱dan la thuɔ̱k. But kɛ ɣöö nɔ ɣɔn kɔn nɛ ɣöö bi ka̱n ni yio̱w ni ciaŋ. Tëëkɛ mi cɔal i̱ I-130 family petition. I-130 mɔ mi ciekdu cɛ file. Mi ti kɛ outside of United States. Ruacɛ kä min kä ŋuɔ̱t cɛ bä nɛn gua̱a̱ kä America. Mi ti kɛ outside of United States. Dee naŋ ni ji̱ run da̱ŋ rɛw kiɛ ruɔ̱n wi̱cdɛ pɛth bäkɛl. Ko dee ji̱ cɔl ciekdu mi cia kuɛn mi te yɛn kɛ paper. Bä nu la bikɛ document ku diaal. Bikɛ la bi ben toŋni lat. Ci lɛ ben toŋni kɛ nyɔk kɔ cakɛ lat ti jɛ ti raar wec. But jɛ nɔ mi cɛ ji̱ cɔl wurɛ thiec rɔɔdu thiec jɛ gɔaa mi cɛ ji̱ cɔl kɛ jɛ mɔnɛ ci kui̱ go̱o̱n nɛ. Dee ran ji̱ lät kä mi gɔaa bä cäŋ bi lɛ ben jiɛn manɛ mɔ a baŋ kä Kuoth ni jɛn dee Kuoth lar dee Kuoth muɔc kɛ Kuoth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ advantage kä jɛ. Kä advantage kä ram mi ci mi gɔaa ci lät kä raan. Ni kä Bible. Ban mɛ cɛ ji̱ cɔl kɛ jɛ mɔ jɛn ɣöö nɛnɛ kɛn cɔwdɛ mɛ te kɛn jɛn cikɛ dak kɛ man kɛn kɛ dak ka kɛɛl. Ba ci kɛn cieŋ ni cieŋ ci kɛn cieŋ ni duel kɛl kɛn kɛn da̱ŋ ŋɔk piny kä kumɛ. Ba cɛ bi lar ji̱ nɛnɛ kɛn i̱ dak kɔn raan. Cɛ bi nyuɔth ji̱ ci ni dak kɔn jɛ wal kɛn i̱ dak cɛ bi cak lar ɛ ji̱ cäŋ kɛl. Yɔ ci ruet kɛ nyal. Ba gaak jɛn ɛn tëë gaat diaal i̱ ci tuk. Tëë gaat dhiec gaat bärɔw. Cɛ nhɔk kueni gaŋ ji̱ piny. Burungu ku wä wä a jɛ ruecdun ɛmɔ. Wä de kut wä mi dɔ̱ŋ cɛ bi ruet kiɛ dɔ̱ŋ cɛ gat bi jɛk bɛ rɔ ri̱n ba̱a̱ŋ bɛ ben te run da̱ŋ rɔ bɛ loc jɔk nyɔk. Gaŋ ji̱ piny kɛ yio̱w. Mucɛ ni ji̱ yio̱w. Thil yɛ gat yɛn jɛ. Mucɛ ni ji̱ yio̱w. Kuec ji̱ control kä ti diaal go̱o̱ri di lat. Bi car cu tek ɣöö nɛn ta̱a̱ kɛ cieŋ bi rɔm ci rɔ bi lɛ lät kɛ la ji̱n. Bi cu thil car mi tek ɣöö nɛn, okay, I wanna do thing by myself. Ci bi cak car jɛ nɔmɔ. You will never think about that. Ci dee cak car jɛ cäŋ cäŋ kɛl nɛn, hey, ɛnɛ bä rɔɔdɛ lätdä kɛ lan kɛ bä rɔɔdɛ go̱rä kɛ lan. Kɛ tetdä kɛ ɣöö di̱t bi jak kuɔt dollar, bi jak Mëë ca $200, which is 30,000 birr. La $200 di kɛ lat kɛ cäŋ kɛl. Cäŋ kɛl la kɛ tha̱a̱ni, mi ci lät kɛ tha̱a̱ni kɛ di kɛ lat kɛ cäŋ kɛl kɛ rɔɔdɛ. So guamɛni bɛ kɛ jɛ kɛ jɛ yio̱w ca̱ŋ kɛl kɛ yio̱w ti 30,000 Ethiopian birr. 30,000 Ethiopia birr. Dee cäŋ ni doctor rɛ na kɛ Ethiopia, kan ŋa̱c dee 30,000 dee kɛ la pi cäŋ kɛl. 30,000, which is ŋuan kɛ lɔŋ. Yio̱w tɔ yɔm cɛ kɛ jɛ kɛ ji̱ kɛ pay. La ram tekɛ degree te, la ram ci thok kɛ degree. Dɔ̱ŋ kɛp kɛn ki̱n wäl, ki̱n wäl bä rɔɔdɛ. Mi yio̱w ŋuan lɔŋ kä kumɛ, la lätdɛ kä kumɛ. La kuäär security di̱i̱t kä Gambɛlɛ. Dɛmoth ɛ dɛmoth tëëkilɛ dɛmoth. Wala 17000 birr nɔ. La ki̱n wäl bä rɔɔdɛ te wi̱c. Kä ji̱ ram mi kua moc mi kɛn ni gɔ̱a̱r ki̱n graduate ni duel gɔ̱rä moc kɛ ji̱ 30,000 baŋ. Yio̱w di 30,000. Kamɛ kɛ ji̱ ciek. Imagine ciɛ dee mɛn päl ciek mɔ. Ci dee jak car jɛ bi päl kɛ cäŋ kɛl. Nɛ mɛ jɛn way of control. Kɔ bɛ life du bɛ control. Bɛ life du bɛ jak kɔ nɛnɛ. Ci rɔ thil mi dɔ̱ŋ bil car bi gui̱ni, okay. Bia cäŋ cɛ dak yɛn jɛ. Ci lat jɛ ŋu tekɛ ki̱n di ki̱n bä rɔ ci wut duel gɔrä. Ko cɛ jɛ a dik kɛ yio̱w ti ŋuan, yio̱w ti ŋuan mi ci kɛ nɛn kɛ nɛm wä bi lo̱c kɛ yio̱w ti tɔt la bɛ jɛ män mi ci ji̱ ram mi ŋäc jɛ nɛnɛ bi rɛ cu jɛ ni wän. Min kamɛ yɛ la advice dɛ jɛ nɛ. Cieŋ mi cɛ ji̱ nöŋ gua̱a̱th tëë thi̱n. Mɛ nhiam. Ɛlɔ̱ŋ. Riwdiɛn ŋuan cakɛ kuɛn gua̱a̱. Nöŋ kɛ cakɛ kuɛn. But kɛn kɛn dak. Kɛn kɛn dak. Ga bi na rɔɔdiɛn la thuɔ̱k ga kɔn nuɔrɛ. Kɛn kɛn dak. Bɛ ji̱ gaŋ gua̱a̱ mi kä Africa cɛ lo̱ŋ nɔ nöŋ ji̱. Nhɔkɛ ji̱ pany dee ji̱ nöŋ gua̱a̱ ba tim dhɔl jɛ. Cɛ lo̱ŋ ni jɛ. Ko̱nɔ. Cuɛ nhɔk nɛnɛ bɛ ji̱ gaŋ piny kɛ run ŋuan. Ji̱n dämaar mɔ. Ko jɛn ram ci rɔɔdɛ nɛn ni wän tëëkɛ gaat. Mi nhɔkɛ jɛ ma kuäni. Teni kɛ ciek. Mi cɛ lo̱k nɛnɛ ŋu tekɛ ji̱ kɛ ciek a wä. Life du bär jɛn lɔŋ kɛ life dɛ cɛ thuk guamɛ.